Nyob zoo nawb cov kwv tij phooj ywg nyiam qaib ib yam no yom, uas hnub no kuv los thaij tus poj qaib thiab cov me nyuam qaib no peb saib na. Peb los saib me me thiab los tham txog ib qho ntawm cov noob qaib na. Ces tus no yog ib tug poj qaib nab peb, pob ntseg dawb paug xwb tus no, tab sis mas nws niam pob ntseg yeej tsis dawb thiab no, tab sis cas ho tawm tus no pob ntseg dawb no tus no. Tsis paub tias nws niam tsob noob ua ntej ntawd muaj pob ntseg dawb lawm los tsis muaj, cas tus no ho tawm pob ntseg dawb no. Tus no yog ib tug poj qaib daj zoo nkauj kawg na, poj qaib nab peb. Nws txiv nab ob, nws niam nab peb thiab. Ces tawm tus no seej xwb na, tus poj qaib na seej. Cov me nyuam qaib no los seej seej tag zog. Cov uas mus poj qaib seej seej ces ua tau cov me nyuam ces yeej seej seej xwb na. Nws pub pub tsau ces nws tsis los noj na, seej seej. Me nyuam qaib ces seej tshaj plaws li no li na, mus poj qaib los yog tau tus seej seej li no ces cov me nyuam ces yeej seej ntau xwb na. Nws txiv los yeej seej seej, ho tus poj no los yeej seej seej, yog tau cov me nyuam los yeej seej seej xwb. Tus poj no kuv muab tso rau tus laus kuv ib zaj laib ib zaj ua ntej ntawd, laib tsib tug tab sis mas lawv kuj thov thov tas thiab tshuav ib tug laus, cia seb uas loj tuaj puas zoo nkauj cas na. Cov me nyuam qaib no tos cov kom loj kiag rau lwm xyoo seb, phaum no seb loj tuaj seb puas zoo nkauj. Nws txiv yog cov lwm nthoo zoo nkauj ntag. Tab sis xus no ces kuv muab tso xwb xyov puas yuav loj li na. Xus no rau qhov tias pob tawb tim tas ces tsis muaj chaw rau ces muab ua tso xwb los los nag thiab xyov puas loj li na. Pab tes tam tas li tas li thiab na, nej thiaj pom cov qaib pib loj xyoo tshiab tuaj pem no. Tuaj xyoo tshiab pem no mas nws muaj coob heev, cov qaib nab ib nab ob nab peb no mas coob heev na, tej zaum yuav muaj, yog tsis muaj kab mob li cas los mas tej zaum yuav muaj li 20, 30 tus li na xyoo no.